Prezidente Repúblika hateten, intelijénsia artifisiál la fó impaktu ba mídia, maibé ajuda mídia sira hodi hatene situasaun sira ne'ebé akontese iha mundu. Daudaun ne'e mosu ona teknolojia ne'ebé hanaran intelijénsia artifisiál, ne'ebé iha nasaun seluk ema utiliza kleur ona, maibé iha Timor-Leste ema balu mak hatene utiliza, balu seidauk hatene utiliza, maibé liuhusi intelijénsia artifisiál ne'e mós ajuda mídia sira bele hatene situasaun hirak ne'ebé akontese iha rai-laran no rai-li'ur. Maibé jornalista sira iha hela dúvida katak intelijénsia artifisiál ne'e bele fó impaktu negativu ba mídia ka liberdade imprensa iha rai-laran. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, intelijénsia artifisiál ne'e meius ida atu ajuda mídia no jornalista sira hodi hatene situasaun hirak ne'ebé mak daudaun ne'e akontese iha mundu. La iha buat ne'ebé pozitivu, ba liberdade imprensa, mai uza artificial intelligence, ou seja, dijitalizasaun, sabe, ne'e? Ke fasil liu para mídia hetan informasaun, para estuda, para lee buat oioin iha mundu, aprende, aumenta ita-nia kultura jerál, ita-nia komprensaun ba situasaun iha mundu, i ba tékniku sira, médiku sira, akadémiku, ekonomista, fasil loos, i dala ruma bele fasil demais, depois ó la uza ó-nia ulun olfatuk. Em vez de tuur lee, ó halo artificial intelligence, ó selu, i ó iha paper ida, essay ida, buat ne'e, tantu, mas ha'u fiar ke la iha posibilidade atu trava progresu iha siénsia. Artificial intelligence halo parte evolusaun, progresu sosiedade umana. Dezde tinan 100 mai ne'e, ita haree buat ida bolu revolusaun industriál, kuarta, ida atuál ne'e kuarta revolusaun industriál. Ne'e la para. Antes ne'e, Primeiru-Ministru deklara katak ezisténsia intelijénsia artifisiál fó ameasa ba mídia no jornalista sira, liuliu atividade jornalizmu nian iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.